Ban sembra awe pa kosechá mañan. Ekonomia nobo i moderno ta fundeshi pa futuro. Pues ta sumamente importante pa ekonomia krese bèk ku aktividatnan nobo, ku invershonnan ku ta oumentá gradualmente, ku mas empleo superproduktivo i ku mas eksportashon i ménos importashon pa kibra e sírkulo visioso. E plan di akshon pa esaki mester ta basá riba e plan di implementashon Strategia di Kresementu ku gobièrnu a traha. Mester pone atenshon na aselerá kondishonnan di e plan pa medionan fluktua i bai den sektornan nobo. Pues medionan disponibel mester ta dirigí riba desaroyonan nobo i moderno. Esaki ta konta pa tur áreanan di atenshon, inkluso desaroyo sosial. Meskos tambe mester di ménos burokrasia i un maneho di imigrashon responsabel komo parti di transishon ekonómiko. No tin nada robes den importá hende kapasitá, inovativo i produktivo pa yuda stimulá un ekonomia nobo i moderno. E yabi ku ta saka tur hende for di situashon di medida lo ta ora komunidat i empresario por konstatá ku kosnan a kuminsá kana i a hasi e resultado parti di nan plan pa futuro. Perspektiva ta importante.